Литературни ГӀалгӀайче дех оаха шоана тха хьамсараш. Моаршал да шуга. Массаза мо, шоана тоам хургболча тайпара дӀахьоргда вай таханара вӀашагӀкхетар. Тха тохкамча вайна массанена йовзаш, езаш йола ГӀалгӀайчен халкъа артист Ахцанаькъан Роза я. Роза, марша йоагӀийла. Марша уйла. Литературни ГӀалгӀайче оаха хьаехар цхьа моллагӀчарех дац. ХӀана аьлча, цӀена мотт лебеш, хоза байташ юкъе кхухьаш, бӀарчча хоза дӀаоалаш дола илли дукха хана денз дег хьабагар. Цудухьа сона ловр дар хьога хатта, юхьиг мишта хилар хьа ца деш. Эггара хьалха малагӀча байташтара йолаелар хьо? Со филармоне балха араяьнначул тӀехьагӀа Султыгова Лемка яхаш болхло я тха, иллеш яздеш. Дукха хана денз. Дукха хана денз цу чу болх йий из, хӀаа. Со дукха яц цу чу болх араяьнна. Цунга илли яздайтар сона, Лемкайга. Мукъам цун бар, дешаш цун дар, иштта юхьанца, иштта, эрсий аьрдалаш, на широкую публику, цун илли дар аз даьккхар юхьанца. Илли ше хоза дале, Розай оаз цох дӀа а кхийттале, из боккъал дика илли хиннад хьона. Аз сайна хаьттача тайпара ях хьона из, Роза, наха хаьттача тайпара. Сона хьа дукхагӀча даькъе фу хоза хет? ГӀалгӀай мотт цӀена хилари, тӀаккха из оаз цхьа хьаста юхьиг санна екаш хилари. ТӀаккха уж хоза ши хӀама вӀашагӀкхийттача, цунах боккъал бакъ илли ма хулий. Юхьанца эггара хьалха сона хьо хьахезача хана моттар сона хетаргахьа, эрсий иллеш лийкхачоа тара яр. Из яхъеш йола оаз, тӀаккха цу юкъера уж мелизмаш а да вай народный. Цу эрсашта тара хетар сона, дий из иштта? Иштта да. Со яха, со хьалкхийна моттиге эрсий бар, хьехархой бар тха эрсий. Цудухьа иллеш цунга хьежжа дукха эрсий дар со зӀамагӀа йолча хана. Бакъо эрсийча дукха тохкам баьб цу заман хана. Гой хьона, вӀалла новкъа дац из, гой хьона. Цигара хьаийца долаш дола хӀама вӀашка эдача, цун хозал ека-екаш илли отт. Оттаций? Отт. Массе оагӀорахьара вай хоза мел дола хӀамаш хьаийдеш хилча, цунах беркат доал. Цунах хозале отт. ТӀаккха цхьа кӀаьдал ма йий цу эрсий иллешца. Ши хӀама вӀашагӀкхетар хетаргахьа, хьона меттал тхона тоам болча тайпара эттад аьнна хет сона. ТӀаккха хӀанз уж байташ ца хилча, Роза, вай фуннагӀа малагӀа дувце, илли отт мича отт, оттий? Отт из. ТӀаккха уж вай хьоаяь йолаш йола мелизмаш цхьан слога тӀа массайтта нота доаккхаш, хала оттаеш ма йий уж, еций? ТӀаккха эстраде из белгга хала хаттар да, из тахка езаш моттиге. ТӀаккха иштта хоза дӀаоалаш дола илли цунга хьежжа, уж дешаш лаха хала долаш санна хет сона. Мишта нийслу хьа из хӀама? ТӀаккха юха яхаш, уж иллеш сона, уж яздараш бий цар хьател. Дала сона денна дац уж иллеш, яздар денна дац, мукъам язбар денна дац, е дешаш яздар денна дац. Уж вай яздараш бий, цар иштта ер илли а даре, ер илли дӀалокх даре аьле, тӀаккха балха хӀама яз ма яйтий тхона, иштта иллеш яздеш ма бий тха филармоне болхлой. Юхьанца иллеш хьа ма даллинге хьожа ма хьожий хьо, хьанна текст да, яздаьр малав, мишта да, чулоацам цун. ТӀаккха аз цунга хьежжа хьатӀаийце, болх бу дӀахо цу иллеца. Ший дег оаз цу дешашца екаргья хов хургда ма дий моллагӀа волча илли алархочоа. Ховргдеций? Ну, кӀезига ха деза цунна ший мел илли дӀаоалаш, дӀаоалалургда, из цун мукъамага хьежжа шийна из дӀалокхалургья, ха деза илли алархочоа. Хьожадаьр, хьан хьажац? ХӀанз дукха ха йоацаш Дзейтнаькъан Тимур хиннав укх передаче дакъа лоацаш. ТӀаккха цо йоах: листа хьакӀалтӀара мел йоаккх Плиев Махьмад-СаӀида стихаш илли дека мара ца дезаш отт. ТӀаккха наг-нагахь мара нийслац цу тайпара йоазонхо. Иштта белгалдаьнна дукха иллеш ма дий цун. ХӀанз хьона вай боккхагӀа болча йоазонхошта юкъе малагӀаш белгалбаха ловра? ХӀанз са репертуаре иллеш Енди Жамалди да, дешаш долаш. Шуга мучалу со, ва яха ареш, шо сийрда яхача малхагалу. Шуга мучалу со, ва гӀоза баьреш, шо гӀоза даьхача даьхенгалу. Яхийла, яхийла вай даьхе, къахьегари хӀирза. Яхийла, яхийла вай даьхе, иштта Роза къахьийза. Яхийла, яхийла вай даьхе, къахьегари хӀирза. Яхийла, яхийла вай даьхе, иштта Роза къахьийза. Яхийла, яхийла вай даьхе, иштта Роза къахьийза. Амин, Везан Даьла. Цу йоазонхой фу хоза хет хьона, вай боккхагӀа болча йоазонхой? Аз из хьанех, укх тӀехьа тӀабоагӀаре из никъ хьаэца а, царна тӀехьа-тӀехьа уж иллеш кӀоарга а, хоза а, хьаькъале дека долаш дешаш вӀашагӀдетталга цар хургдолаш ях аз. Мича беса, хьо дӀахьо яха яре, со хьавена варе, хьо со вита хӀана яхай, яхаш, уж хӀамаш да вайна дукхагӀа юкъе даьнна. ТӀаккха или нигате даьхенца долаш, адамашца долаш, ноахалаш цунах пайда хьаэца болаш, дукха хӀама яздац вайна хӀанзарча йоазонхоша. Цар уж, эрсаша ма аллара, на потребу яхаш санна. Деций? Во дош, цар ирча. Ӏайха жоп далар-кх, Ӏайха хаьттача. ХӀа. Из ала еннар со. ТӀаккха вай из иштта ала йиш яц. Вай Ӏомабаьча беса хургба уж. Нагахьа санна вай царна халхара иллеш доахе, халхабургба уж. Вай сагота иллеш доахе, сагота хургба уж массахана. Нагахьа санна уйла яйташ дола иллеш вай доахаш хуле, царна тӀехьа хургба уж. Дукха мичай совете Ӏаьдал дӀадаьнна, вайна массанена ховш ма дий из бокъо бакъдолга. Цу заман иллеш зӀамагӀчар а, боккхагӀчар а массане цхьатарра лекхар, тӀаккха уж нах цхьана дагара бар. Уж цхьана дагара хилар, цар хоза гӀулакхаш шоайла вӀаший леладар, цу мехка дуккхача къамий машар оттар, иллешта тӀагӀолла а, идеологена тӀагӀолла ма дар из, деций? Дар, да. Цудухьа вай ала йиш яц, вайгара дӀадехар иштта да, вай дӀателар да цар дуар. Тикача дар мара даа йиш яц. ТӀаккха цудухьа уж хӀамаш вай воаш теркалдеш дӀахо хьож ца хилча, сона кхетачох, уж хьаӀомабац цу кӀоаргаленга а, цу хозаленга а, цу дикаленга а. Вай ма оалий, хӀанзарча маӀача наха, е гӀулакх дац, вож гӀулакх дац, тхьовра хиннача тайпара бехктохкаме бац уж. Ай, из бехктохкам царгара хӀама бехац вай. Вай хьа мича бех царгара из бехктохкам? Шоай иштта хила беза мотт царна. Нанас ца бийхача, йишас ца бийхача, исташа ца бийхача, иштта дӀалелкхаш шоашта. Цига денз хьалхарча кхалнах, хӀанз Малсагнаькъан Фатима хьоахаергья вай, Ужахнаькъан Хадижат хьоахаергья вай. Уж эггара хьалха вай хинна поэтессаш я уж. ТӀаккха цар дукхагӀча даькъе хьанах яздора? Дикача къонахчох, хоза сибат долча нахах, беркат долча нахах, къахьегамхоех, тӀаккха ший даьхе езача нахах, барт беча нахах, тӀаккха къонахчал цӀаккха дохаде йиш яц хьона яхаш, из кхайкарал дар цу юкъе. Цунна тӀехьа хинна хургба-кх уж нах а. Хьона фу хет? Цу заман хана ший мел йоазонхо, илли алархой кӀезига кхыча оамала хиннаш санна хет сона. Сона бейза бац уж, хӀана аьлча дукха яц болх араяьнна. Иштта бӀаргабай мара телевизор чу цар оал илли, да, радио чу. Хачат са йиший, царца бувзам хиннад цун, царца йистхилар хиннад цун, цун дикагӀа бовзар уж. Цо иштта хьадувц, мала мишта вар, хьан шийга фу аьннадар, Да, царна юкъе хинна къамаьлаш, цар сона баь хьехам, цох хов сона уж кӀезига кхыча оамала хиннаб уж нах. Хоза я оамалаш, сога хаьттача. Цу заман хана иштта хиннад-кх из. Кхы-кхы хьехам хиннаб. Хьехам кхы-кхы ба, хӀаа. Кхы-кхы иллеш лийкхад царна. Да, хӀаа. Кхы-кхы байташ йийкай. ТӀаккха сона мотт хӀанз цхьацца безамца дувзаденна долаш дола хӀама а, цу кхалнахаца дувзаденна дола хӀама а цхьа хьакхашта даьккхад. Даьккхад, из вӀалла юха оза бала ца могаш, шоаш фу леладу ца ховш, цхьа ийрча даьккхача санна хет сона из хӀама. Лейла, цӀагӀара доагӀа хьона из. Эггара хьалха йоазонхой хила йиш яц иштта из цӀагӀара доагӀа? Аз хьанехьа хой хьона, эзделца кхийна дезал бий, йоазонхо вале а, е кхыдола хӀама из леладеш вале а, малагӀа балха тӀа из вале а, эггара керттера дар, фундамент да-кх вай эрсий аьдла аьлча, эздел да саг. Воккха вале, зӀамига вале, кхал вале, маӀа вале, эздел. Цунга хьежжа хул дӀахо дӀадолх наькъаш. Йоазув, йистхилар, вагӀар, халхавалар, илли лакхар, илли лакхар, деррига цигара доагӀаш да. ЦӀагӀара доагӀаш хул-кх из тӀаккха. Сона фу мотт, нагахьа санна хье наха хьалхашка хье дӀахьокх, мохк дӀахьокх, дуне дӀахьокх, араваьнна вале, эздий хила. Дера веза, дера веза. Керттера да. ХӀанз Дударнаькъан Хадижат яхаш яр, хьехаш яр из ишколе. Байташ язъе, вай литературни гӀалгӀайче уж хьакхухьийтар цо. Хьал. Цо йоах: согара эшар Ӏа дӀадеха хьайна эшача боарамах. Согара вахар Ӏа ма деха наьха дакъа доаллацанах. ЦӀа мара вахац саг дунен тӀа. Хьона цхьаннена кхелла яц. Дукхане доал сох цхьаннех дакъа. Нах дӀататта са йиш яц. Кхея нана теркал ца йой. Вешех сискал къеста йой. ВаллахӀи, со ший йоацаш санна, йишас бала лечкъабой. Со сенна ях тӀаккха укх дунен тӀа? Сенах доаккхал деш я со? Укх хозача даьхен лаьтта фу де кхелла лелаш я? Согара эшар Ӏа дӀадеха хьайна боагӀача боарамах. Согара вахар Ӏа ма деха наьха дакъа доаллацанах. Мел йоккха философи я. Хоза яздаьд чӀоагӀа, кӀоарга чулоацам болаш, хоза яздаьд. Хоза дешаш да. Гаргало дӀататта йиш яц са, йоах цо. Царех са дакъа доаллалга ховшшехь, ма йоалаяьй Ӏа со. ТӀаккха вай вахар а, согахьара йола гаргало, хьогахьара йола гаргало йоацаеш, безаме даха дезаш да вай. Из вай массане кхета ца дой, цунах фу дуне хул, цунах фу безам хул, цунах фу ирс хул, йоах цо. Цхьабакъда, иштта хӀанзарча йоазонхоша санна, дерзан даьха дац ер дешаш. ТӀакхоллар шортта да акхар, деций? ВӀаший бувзам болаш да, тӀаккха Ӏаларта Ӏодийшачул тӀехьагӀа, оаха фу йоах кхетадергдолаш, дешашта юкъера дош безаме отташ а, цунах болаш бола мул хьаькъале кӀоарга болаш. Ер къоначар, Лейла, ха дӀа мел йода, шоай дӀачӀоагӀдергда цар шоай йоазув аьнна хет сона, кегий ма бий уж, къонабараш ях аз, ха дӀа мел йода, хувца ма лой, Ӏомадеш дола хӀама дӀашарлу, дӀанийслу. Может, чулоацам ха дӀа мел йода, кӀезига кхыча тайпара хургба цар. КӀезига кӀоаргагӀа, кӀезига вай Ӏадаташ, гӀулакхаш теркалдеш, из чудоагӀаш хӀанз цу чӀоагӀа хоза яздаь дешаш да цун уж. ЧӀоагӀа хоза яздаь. Дера да. Сона тамаш хет из Ӏа яхар бакъ хуле. Хилча бакъ хетар да аз яхар. Сона иштта болабенна бола нах бий, ха дӀа мел йода кхы а чӀоагӀа хьарба болаш санна хет. Иштта ма хилда из. Ма хилда, хӀа. Иштта яхай со укх дунен тӀа, йоах Хадижата. Доацар дац са яхаш, литкъа яц со. Долаш я аьнна, Сорта ийна яц. Халонашка вӀашагӀкхихьа яц со. Е дикаш кура яха яц. Илла яц со малх хьалкхетталца ежа. Эйла юкъ техка гонта иха яц. Сай вахаре хиннай массаза тийна, со-м укх дунен тӀа атта лийнна яц. ЦӀаккха яьнна яц со ловзарга халха. Басар хьакха басилг тоаяь яц. Йихка яц аз дошо зӀанараш кхолха. Даьреш, зипаш, къердаш духадаь дац. Иштта яхай-кх со укх дунен тӀа, раьза йолаш сай вахара кхела. ШоллагӀа вахар дале цу сигален тӀа, аргдац аз сона кхыдола вахар да. Иштта ше леладечох тоам хийтта, ше яхар бакъ хеташ, дунен чура дӀаваьнна волаш вола саг, сона хетаргахьа, цул ираз долаш цхьа саг вац. Цхьабакъда, укх юкъе фу тарлу аьнна хет. Кхалнаьха ираз леладаь деций хьо укхо аьнна хет, хетаций, цкъа дале. ШоллагӀа дале, из валла зийна деций хьо укхо аьнна хет. ТӀаккха кхоалагӀа дале, дийза дац. Дийза дац цунна из, дийза дий? Аьнна, хаттара жоп цхьана долаш из дӀаала йиш йолаш да. ХӀана аьлча, хӀара сага ший-ший уйле нигат да вахарца дувзаденна. Цхьаволчунна из басараш хоза хет, шолха ухкаш йола, кхолха ухкаш йола зӀанараш хоза хет, цунца сакъердалу цунна, цхьабараш духьал ший балхаца, ер хьехархо ма хиннай, ший дезалца, гаргалонца, ший даьхенца чам болаш, цунца сакъердалуш яхай. Цхьабакъда адамо тамаш ергйолаш денале, цун нийсса хьаькъале кӀоаргале ма я укх кхалсагаца. Магас. Цхьан хана хиннай йоах хьо гӀала, гӀалгӀай шахьаре уллаш. Кхаьчаб йоах хьога боккха бала, лаьттара мулхьа дӀатуллаш. Юкъ хинна дӀаяьннай хьо гӀалгӀайченна лаьттаца. ГӀалгӀаша дегашка лелаяьй хьо, тахан юха хьакхоллалца. Гаьнара кура мимараш къегаш, юха хье хиннача хьаэттай, тхоай дегашта денал тела, оаха хьо юха хьалаьттай. Яхийла хьо, дуне мел латт, хьай тӀехьено елаеш, маьлха сибат дола гӀала, къонача сомий баьццара беш. Массадолча хӀаманца бала бокъон беций, вахарца, леларца, даьхенца, тӀаккха адамаш тоам хургболча беса кӀоарга кхайде дош хьаийце, из ше мел долаш дола хӀама вай вахарца дувзаде хьалдоаккх укхо. Цхьа мала волча сага дагадохаргдац. ХӀанз иштта кӀоарга уйла яь, тхьовре а, хӀанзале а, тӀехьале а вӀашкайилла, духхьал цхьан Магасах сурт оттае. Укхо ювцар шира зама а, тӀаккха дӀахо вай этта йола чоалхане зама а, цул тӀехьагӀа ше мел долаш дола хӀама диц а деш, дӀа ца кхоссаш, вай из моттиг юхаоттаялга а, цох доаккхал ду укхо. ГӀалгӀай меттагӀа йоах: са нанас, са вежараш, са йизараш бувц хьо, цудухьа ба са хьо хьамсара. Са даьша бийцаб хьо, сона бувца Ӏомабаьб хьо, цудухьа ба са хьо селлара боча. Хьаста везар хьоасташ, човхо везар човхош, ала дезача мара дош ца оалаш, са даьша-м чӀоагӀа беза лелабаьб хьо. Хьо бувца харах хам беш, хьох йоккха къаман ганз еш, хьа сий лакха ийдеш, аз-м дешархошта хьийхаб хьо. Са даьша бийца са дай мотт, са нанас со хьийста са наьна мотт, сай нахаца аз бувца сай къаман мотт, сай даьхе аз хестаю гӀалгӀай мотт. ЧӀоагӀа хоза яздаьд. ЧӀоагӀа хоза яздаьд. Ер йизза даьхен йоӀ хиннай. Духхьал берашта дуккхача хана хьийхача, йоккха е езаш хӀама ма дий, деций? Да, да. ТӀаккха совсовнагӀа еррига гонахьа тохка-тохкаш, цунах дог ца Ӏабаш, цох са даллалца бӀарахьежа кӀорда ца деш, из хӀама ший дег леладаь, из кхаьба-кхаьба, вайна цунах шийна хетачох тӀехьалийта дӀабаха кхалнах ба ераш. ХӀанз, Роза, дукхагӀча даькъе хьона хьай иллешта юкъе фу дийкача бакъахьа хетаргдар? МалагӀа оагӀув белгалъяьккхача? Дукха даьхенах лаьцача бакъахьа хет сона, со сай дукха даьхенах лаьца да. ХӀана аьлча, къона ма йий вай республика хьахинна дукха мичай, тӀаккха дукха хувцамаш да, дукха ала дезаш, дувца дезаш, хьалхадаккха дезаш, дӀахайта дезаш, дӀахазийта дезаш байташца, иллешца бакъахьа хетар сона дукха даьхенах лаьца хилча. Из вай даьхе ювцаш хилча, цунца-м нах бувца йиш ма йий, еций? Нах бувца йиш я. Мел дукха ма бий вай бувца нах, да, ба. Дукха безаме хӀама ала йиш я, даьхенах оалаш санна, еций? Из чудоагӀаш да цу чу ший дар. ТӀаккха уж къайленаш йолаш, даьхе аьнна тӀера цӀи а йолаш, чура са а, чура гом а, масса йола уйла, нигат а цу чу дӀалучкъаяь, дукхагӀча даькъе йихкай вай байташ тхьовра дӀабахача йоазонхоша. Цудухьа вайна массаергаш уж патриотически хет, цул совгӀа цхьа безаме, кӀоарга хоза хьаькъале ехкаш. ТӀаккха из говзал йий, уж иштта ехкахар. Из да из, къаьстта цар тохкамаш деш, эрсий йоазонхой, кхыча паччахьалкхера йоазонхой, цар дихка дола йоазош тохкаш, уж Ӏомадеш, нагахьа санна цар хинна децаре, уж къайленаш е а, шоай мотт хоза бе а, йоагӀача тайпара уж байташ юхьиг йолаш, юкъ йолаш, чаккхе йолаш оттае ховргдацар царна. ХӀанз дукхагӀча даькъе аз зувр фуд? Из сюжет дакъа, композицен дакъа, валлалца цун терко ца еш, духхьал уж дешаш рифма йолаш вӀашагӀдийттача, кхы цох корте, коге лур ца беш йохк вайна хӀанзарча наха байташ. ТӀаккха из илли дӀаала этта вола саг вий, цунга Ӏа ладийгӀача мотт хьона ванах, ераш хьалха Ӏа йийша-йийша, цунах тохкам бе. Тохкам бе, лакха дац хьо укхо е илли. Е Ӏа язъяьраш бий, царна мо мара башха дац хьона агӀан, е хӀама аьле хет. Сона меттел дуккхача наха хет из, хӀана аьлча, оаха из дош юкъ-юкъе хьоахаду, аз-м бакъдар аьлча, вӀалла багара Ӏамача тӀа из. ТӀаккха наха мотт цхьа син пхи лоацаш, аргда аз, кер лоацаш, хьаькъал лоацаш, бӀарг зем лоацаш, хьа дог а, са а Ӏобдеш из илли хилча, цунцара дикадар Ӏа хьаийце, из хьайца леладар меттел, цун хоза гӀулакх хьайца долаш дӀахо хьо. ТӀаккха дукхагӀча даькъе цох ма оалий из: илленца бераш мотт Ӏомабу, илленца оамал Ӏомаю, илленца хозане бӀаргагу царна, аьле. ТӀаккха уж иллеш вай вахара юкъе йоккха моттиг дӀа а лоацаш, доккха дакъа хилча, царна йоккха терко е еза аьнна хет сона. Хьона мишта хет? Нийса да, нийса да. Ӏа мел яхар нийса да. Со дукха ала бокъо яц, хӀана аьлча со яздеш яц. Аз дӀа ма аьлари тхьовра хьалха. Иштта хила дезаш да из. ХӀанз Ӏа яхача тайпара хила дезаш да. Ну, цу хӀамана кӀезига хьалха, ер совет Ӏаьдал долча хана худсовет хулар. Иштта цхьацца хила беза-кх цунга, из хӀама теркалдеш а, тохкаш а. Шоай дог лазае ца деш. ХӀаа, хӀана аьлча, вай юкъе дукха ма бий уж йоазонхой, уже ха яьнна, хӀама дикка ховш а, тӀаккха иштта цу хӀаманга хьожаш хилча, хӀанз тха балха худсовет яр, царна юкъа иштта даьккхадар из, оттадаьдар из тха балха, из илли, из худсовет хьагулъяь, дешашка а ла а дийгӀа, цо фу йоах хӀанз Ӏа яхача тайпара. ТӀаккха ма чакхдоаккхаш. Чулоацам тохка, тохкаш, хӀа, мукъа мо фу йоах хьажаш, шоайла иштта тарлуш дий хьожаш, яздечо, локхачо, из илли дӀаоалачо ла а дийгӀа мара дӀаарадоалийтаргдац вайна. Цу тайпара, хӀанз Ӏа яхача тайпара, иштта хила деза из ала гӀерт со. Цхьа иштта тоаба хила еза-кх из, теркалдеш а, из тохкаш а. ЦацагӀа чакх ма доаккхарий цу хана хӀама, даккхацарий? Доаккхар, ший хана. Цхьан нувхах юхе юсаргйоацаш уж. Доаккхар. ТӀаккха вайна езаш яц уж нувхаш. Цу нувхаша Ӏобдаь дола са нувхашта тара хургда. Хозача хӀамо Ӏобдаь дола са хозача хӀамах латтаргда. Вай цӀагӀа леладеш дола хьайба а дикача хӀаманга, хозача хӀаманга Ӏомадой вай, Ӏомадаций? Из вай Ӏомаяь йола хоза оамал цу хьайбо дӀа ма эций. Сай цӀен юкъе оалаш хезад сона, ший даьна тара доацаш дола хьайба хьарам да аьле. ТӀаккха тхьоврача хана оалаш хиннад из цу тайпара хӀама. Нагахьа санна из хьона тара деце, хьо волча тарлургдац из яхилга да из. ТӀаккха из илли а кхаь саго вӀашкадоалаш хӀама да из. Байтанчеи, мукъамчеи, илли алархочои. ТӀаккха цхьатарра цар мотт вӀашка ца беча, са оаз, са хозам цунга къора хургба. ТӀаккха адамашка хьо кхайка гӀотте, из, аз яхача тайпара из са дӀавоацаш ца хуле, цу кхаь сага оаз вӀашка ена, цох беркат хьа ца хилча, из наха доагӀача тайпара дӀатӀаэцаргдац аьнна хет сона. ТӀаккха цу кхаь сага шоайла уж дӀа Ӏомабаьнна, хьога фу товргдар, малагӀа дешаш товргдар, малагӀа мукъам товргбар, из ха а ховш, уж моттигаш вӀашагӀъехкаш хилча, сона хетарехь, цул хозагӀа моттиг хургьяцар илли декар а, тӀаккха уж байташ хоза лартӀа оттийтар а, уж чакхйоахаш хилча, цу къоначар терко ергьяр, ер моллагӀа дола хӀама дӀалакхаргдац хьона, хьона ма мотталахь аьнна. Деций из иштта? Геран сурт. Ужахьнаькъан Хадижата йоах. 100 шу совгӀа ха яьннай аьнна, оаха иштта белгалъяьккха, укх литературни ГӀалгӀайчен кепа техаяр укх байташта. Хийла поэта хьалхашка эттад Гойран сурт. Шоай стихашца цар из нийсса дилла хургда. Геран хознеш кӀезига сона яйна яц, бакъда, уж дӀаязъе-м сона хайна дац. Шоай бӀаргаш къоабалдаьраш хестадеш, шоай дешаш да поэташ белгалдеш. Дог гӀоздоалаш, хийла аз уж дийшад, тамашийна хоза сурташ цар дийцад. Нагахь доаллаш из поэтал яларе, лоацача хана из аьттув са боаларе, безам бар са дувца дега Ӏаткъаш дар, Ӏаламо ше харцахьа нийсдаь латташ дар. Баьстен малхо боча хьаьсте, зиза даьккхе, Ӏаламо ший лов ца баьккхе, дог гӀоздаьккхе, хӀара шера га дӀаотташ сона гу, ахкан лаьтте, ший беркате сом цо лу. Дошо, Гойра, хоза хета оалаш дац, цул беркате ха вайна кхы ма хилийла, из йолаш ма яц. ХӀаьта а легаду цо ӀажагӀденна гӀа, чӀоагӀа ирча йоаккхаш, ерзан яккха га. Бакъда, из-м юха а къоналургья, иштта оамал йилла яц-кх адама. Цун керта тӀа цкъа йилла йис йиша яц. Цхьан бӀаьстено цкъа къавелча, из къонавац. ЧӀоагӀа хоза язъяьй. Эрсий аьлла аьлча, образно выражается. Мел кӀоарга чулоацам болаш, мел хоза хьахезача дий уж дешаш, духхьал хӀанз ягӀаш я со, из ший дар духхьал латт сона, хьога ладувгӀаш я из, духхьал латт сона. Гойран сурт. ХӀаа, Гойран сурт. Сайна дагахь из тохкаш я со, Ӏамал деш. Хоза язъяьй чӀоагӀа. Гойран тӀехьашка-м бала ма латтий. ВахаргӀах Ӏоба валац саг, йоах цо. ТӀаккха гурахьа ӀажагӀденна дӀадаьлча а жгӀанаш, бӀаьсти юха хьахургда. Хоза этта-этте, сом техе, дӀайода га йоах. Бакъда цкъа сирен мосаш кхы Ӏаьржалац йоах, басар ца дой. ТӀаккха цунах цхьа кодам ба цун, из беций? Хоза иштта вӀашкаделла цо, иштта уйла йир яха аз цу хӀаман. ТӀаккха укханах ала йиш яц. Сюжет яц, композици яц, чулоацам кӀоарга бац, юхьиг яц, чаккхе яц, кульминаци яц. Масса долаш дола хӀама юхьиг йолаш, тийна, дӀахо чӀоагӀлуш-чӀоагӀлуше, юха сатем беше, иштта хоза оттаяь ераш. Укхо фу йоах хов вайна, хаций? Ер сента кхача гӀерт хов вайна. ТӀаккха иштта тайпара хила еза аьнна хет сона хӀанз язъеш йолаш йола байташ. Хьона Дала маьлехь долда из хьалха, из хӀанз кхайкадаь, из дӀайайзийта, ца йовзаш хӀама бий нах, уж байташ хӀанз иштта Ӏоешаш хоза хеташ я со духьал. Хоза болх ба Ӏа бер, Лейла. ДӀахо дӀа хӀанз Ӏа иштта хьай дог раьза долаш хьадеш ма дий Ӏа из хӀама. ТӀаккха наха дӀахайча, дӀахазача а дий, чӀоагӀа маьл болаш гӀулакх да из. ЧӀоагӀа маьл болаш. Акхар гаргалча наха шоай саг хьоахаеча хоза хетаргда. Оаха-м бицбалийтац ераш, Роза. ЧӀоагӀа дика гӀулакх да, чӀоагӀа дика гӀулакх. Хьажал, гӀишлонхойх укхо фу йоах? Ер-м цхьа тамашийна да хьона. ГӀишлонхой уж кадай кулгаш, кирпишка тӀа кирпишка йолаш, адамий ираз хьалдеш доахк, адамий ираз хьалдеш доахк, цу чу баха безаш ма бий уж. Лаьттан сибат эргадоаккх. ДӀагӀоргья ха ший апарах, цкъа хатт вайна юкъ мел дахарах. Доахаргда цар бӀаьшераш, хьалоттаеш цун цӀераш. ТӀехьен-тӀехье цар тӀехье шоай вахар ираз лахе, гӀоза цу чу яхаргья, шоана баркал яхаргда. Дошо да шун гӀоза кулгаш, цар тӀа яьнна гӀожа шонкаш, жовхьарилгех тара хет. Цар вай вахар хьалха тет. Шоана боагӀа шеко йоацаш, керда фусам даькъала ювцаш, из хьалхара малар кад, са стих цунца ма хад. Укхо геттара белгалбаьха бувцараш къахьегамхой ба. Ший фусам йолаш вола саг ираз долаш ва, веций? ТӀаккха цу чу цун дезал отт, цу дезале дезал отт. Цар фуе, тайпае дӀадаржаш йола моттиг я из, ца хадаш йола моттиг. ТӀаккха фусам йоацаш йола моттиг массаза хадай. ТӀаккха цо йоах, цар кулгашта яьнна йола шонкаш а жовхьарилгашта тара хет сона. Мел бочал я хьажал цун къахьегамхошца. ХӀана хьанал къахьегаш, шоай балхах доккхал деш, адамашта дикадар деш, из дика де нигат долаш арабаьнна нах уж хиларах. ТӀаккха тхьовра хьалхагӀа долаш дар из. Къахьегамхо яхаш вола саг мел лоархӀаме вар, мел беркат латтар цунца. ТӀаккха мел хоза, дика хьоахавора из радио чу, газеташта, телевидене. Цу къахьегамхочо даьча хӀамах латт деррига вахар аьле. Масал да цо наха хьахьокхар. Цу наха тӀа хӀанз иштта из элементарно из пример хьаийца, масал да-кх из цо дӀахьокхаш дар. Хьажал, йоах цо, къахьегамхой мишта хоза ба уж, йоах. Мишта Дала хьинар деннад царна, мел беркат доал цар кулгех. ТӀаккха хӀанз вай дукхагӀча даькъе хӀанзарча йоазонхоша, сона бакъдар аьлча, къахьегамхо хьоахавеш а, цунах байт юллаш а хезадац. ХӀанз лоархӀам хетац къахьегамхочох царна. Хетам безар. ХӀана аьлча, мехкараш уж ба, цӀенош доттараш уж ба, ара-нув хьокхараш уж ба, наькъаш дехкараш уж ба, наькъаш дехкараш уж ба, йӀайха яле, шийла яле, хотта бале, ара вайна даьлча, вай фусам арара хоза хургйолаш уж къоагараш уж ба. ТӀаккха цудухьа царна хьалхара вай хоза дош аьлча а, хам бе болаш. Хам бе болаш. Уж вайна хоастабе хайча а, цунах беркат латтаргда, хӀана аьлча, ше волаш вола саг валла хинна хӀама дац из, цхьатарра хьаким хинна вац. Цхьатарра цар хьалхаленаш ийтта яц. Болхлой безаш ба, дика хьакимаш безаш ба, дика бараш. ТӀаккха дика болхлой безаш ба, дика бараш. Цудухьа уж хоастабича а, юкъ-юкъе сона Ӏаламате ала хоза хетар. Баш-баш хила еза уж байташ, Роза. Вай вахаре дукха хӀамаш ма дий, деций? Да. Къайладаьха латташ аьнна вайна хете, мичча хана гуча ма доалий цхьацца хӀама, далаций? ТӀаккха из хӀама гучадаргда, из хӀама тахка деза яхаш, вай цу тӀа уйла дӀатӀакхухьаш хилча, из хьехам ба. ТӀаккха иллешца боккха хьехам латт. Дукха-дукха бераш бӀаргадайнад сона. ХӀанз моллагӀа вайна юкъе лелаш йола йиша, из хьалаьций, тӀаккха цу илли алархочо санна уж дешаш кегадеш, из илли доахаш лелаш. ТӀаккха уж дешаш кегадеш, цар мотт бувцаш хилча, из са лерге боагӀаш хилча, сона хов из харцахьа долга, берашта хац из. Из мотт дӀахо кегабеш дӀахьоргба цар. Цудухьа цу хӀаман терко е езар аьнна хет сона. ЧӀоагӀа е еза, чӀоагӀа. Ӏаламате ала. Дешаш чӀоагӀа хувцаденнад тӀехьарча хана. ТӀаккха иштта, мишта да из, ах къаьнара мотти, ах хӀанз мотти, тӀаккха бераш дукха эрсий меттала, хьайна ма хой хьона, садике, школе, тӀаккха тахан вай бувцаш бола мотт мара, язбаь хӀанзара мотт мара мичаб цар ховдар, Ӏомабергбар. Цудухьа из чӀоагӀа терко е езаш хӀама да из. Роза, цхьа дехар дар са хьога. ХӀанз дагахьа малагӀа байт кӀийле йолаш оаз яхийтаргьяр Ӏа вайна? Лоацца. Вай классик волаш ва-кх из, йоазонхо Яндиев Жамалт. Цун дешах яздаь илли да, «Мукъама халкъ ба». КӀоарга чулоацам болаш доландаь, сона чӀоагӀа хоза хет уж дешаш. ХӀанз дӀаала безам бар са из. Хьо дика, са илли, хьо ловза, са илли, дунен тӀа гӀолла сийрда даьле лела. Са лоами майра курлаьча хиле, хьо ловза, са илли, хьо дика дела. Са лоами майра курлаьча хиле, хьо ловза, са илли, хьо дика дела. Ва, ма хоза саг я-кх хьо. Из оаз яхьа иштта хоза. Даьла раьза хилва хьона таханарча вай вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. Са меттала вайга ла мел дугӀаре са паргӀатдаьккхад Ӏа. Ираз хилда хьа. Кхы тӀехьагӀа Дала мукъалахь вӀашагӀкхетараш хургда вай. Баркал, Даьла раьза хилва. Баркал со ехара, со дагайохара. Хоза болх ба Ӏа бер, Дала ший маьлехь долда шоана, Везан Даьла. Радио чу, телевидене, школашка массанахьа ювца езаш тема я ер оаш айяр. Цудухьа сона чӀоагӀа бакъ хет, дика хет, нийса хет, ший хана хет. ХӀара дийнахьа дийцача хӀама доацаш къамаьл да ер. Баркал, Даьла раьза хилва. Тахан Литературни ГӀалгӀайче дакъа лаьцар яр вайна массанена йовзаш, езаш йола ГӀалгӀайчен халкъа артист Ахцийнаькъан Роза. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.